puilano fungkaham sini joto taku media rokno oro phaiman jongani bagai sing tini sini kaisa dagogjak sini civil society ni hoite sini kaisa ro road block tini 23 October ni salo asing haide sing wansungani belai khano nango sini je culture hayakaba sini je society o sing je choli tongmani sing joto nugui tongo sing je sini government of India babai kaisa sini diprasarok no hayakaba o India no ogrimani je illegal immigrant father hasteni borok no je phaine rok no rkhlainani bagai tabuk phano tipra hastewa oboni tei kunu charcha kri tabuk phano kunu khlaijagya oboni bagai sing joto ro tipra sangai kunu rajnitik bodolya kunu kebuni biriddiya sing mo kaisa tipra sangai sing oro joton tini ongkholaika abonang sanani musungo sini tipra sarok no phaidi sing sinani nangnai sini hate dofano sing wansungani nangnai sini identity je komai tongmano sing obono sing wansungani nangnai sing tipra sarok sudo rajnitik khlaimaiba sini dofano sing muthangi maya gobangma rajnitik khlailayo gobangma kok salalayo phiaba hate dofano sing wansuknani amsukkai mane rungya hinde sanai tamo sanai amotang amsukke sanani musunglia but phaidi sing naidi sini government of India sini tipra sarok no je kok riwi klangmani tabuk phano oboni tei je accord dong tei tabuk phano kuno employment khlaijagya sing kha khamnani nango dukho kosto sing nani nango khawo sing wansungna nango keba sini feelings giri obo sini feelings phaya tamoni bagai sing khoroksa tipra sangai hani busangai sing o hani malik ngai tini sing oroi foroi tangai nanang tini tamoni bagai sing bunyi dofani borobai sing siklik jagai tonanang tini tamoni bagai bunyi dofani borobai sing o jagao tini oma hake birman khlaijak tonanang sing wansugna na tipra sarok wansugui naidi sing wansugna belai dorkar sini next generation phainarok sing tamong no sing boro sogui no sini bobishot tamong no sing amo sinani nango piaba sak nije ব্যক্তি politics khlaioi rang puisa ajnani bagai nijini pocket supungnani bagai hate dofano nini culture no nini identity no nung sugma kahangke o hate dofan nini busarok boro thangnai nini busabuti ro boro tongnai the next generation je phainarok boro tongnai nung wansugui je nai tini ei omo hai dinono tini o simna elakao tini bangladeshi habui phaimani sing nukjakha katasora area tini manjakha tini omo sing wansugui nai khoroksa borok manjakha police na fan over khlaijakha te khorokta manjagyakho oboni jawab sauri nai India government borotong tini noni force borotong tini border area borotong tini tange police tiding ya oboni jawab sabori nai tini ei omo hai karonino sini tipra sarok sing je hani busa hinjanai rok tini o notice tongnai rok sing o tipra hawa tongnai rok tini jingjalok rijak sini ri kanmung sumung no tini sing kobangma jaga thaka hangke kobangma boro insert khlailayo o hani busana bunyi busa hino o hani busana kubun jaga phainai hino tini omoro wansung nai hangke sing belai khe wanama sinja tei dino sing tamo hinjana tongkho sing mo ma wansuknai tei salo sing tamo khlajana toko sing mo ma wansuknai sini buri busara romphre jago bini kuno justice krei kobangma jaga opman khlaijago sini borok busara kobangma jaga bothar jago tokthar jago ebong omo haikaino ri pusak sum jago lama o sei wak tok haka bisodi je masang ahera bothar jago wansugui jana sini tipra sarok khana nini ani sago klai hen ta wansugdi khana nini ani sago klai mano kebuni nuk nukhungo bini busabutio bini family o klai mano abo tini nung o jagao party politics sini nung tor jagai nini jati no nung wansugi hangangke sing buskangni salo sing tebo dukhmana nung tongkho obrona sini tipra sarok angnono sanani musungo phaidi sing tipra sangai sini identity no sing naruk lainai sini dofa mukumu hukumoro sing sokmaya oi sing obono tebo baike sing tebo tisawi klangnai omosi mawan sulainai gaboni bagai sini tipra sarok jati dofano hamjakdi nini jati dofa ta hangangke nini party politics tongnai saradin no nini hate dofa jati kri hangangke nini busapati oroi foroi hangangke nono kebo logi ne tonglak party just ban khlaide
kaya dofani bai kok sagang kai sing eki muda sing ti prasang sing besanai amani kaisa view ani wansuk mong te ang khlainai hate dofani bagai sing joto ti prasarok nongni logi tongo norok sini buagai kok sadi sing abono sanai musungo